5 lero yafika kuno ku Area 25 kwa Malembe 25C. Iyi ndi scooter, njinga ya moto, koma osati yoyendera mafuta yayi. Njinga ya moto ino ndiyoyendera batire. Njinga ya moto kungonena kuti njinga ya moto, koma ndi scooter ino aka kuti it's an electric scooter. Tabwera kuno kuti ticheze ndi munthu amene amakonza zimenezi, koma osati ma scooter okha yayi, amakonzanso zina zambiri. Mlendo wathu lero mpulogalamu ya Cruise 5 ndi Ted Kwelepeta. Sikutali kutali yayi, ngati mukuva kwe kumusimusiko, ndiyeyo ndi anyamata ake akuwotcherera. Ndafuna kuti abwere atiuze zambiri za electric scooter ino. Tafika kuno Ted, timve kuti ndi chani chikuchitika apa, koma nthambo zokhazo chikoza kuphulikira mukenda. No mafuta. No mafuta. No diesel. No diesel. No petrol. No petrol. Just kabatire. Basi, batire. Kuchaja, kukwera, kumatani, kumapita. Ndiye mukuiti electric scooter? Electric scooter, yeah. Osati battery scooter? No, electric scooter. Mesa kuyenda battery, ndi battery scooter. Pakuchitika chani pamene papa? Okay, apapa kumbuyo kuli battery. Kumene kumbuyo kwanuko. Battery lake ndi lija la galimoto lija. Okay, iyi mcheni ma electric vehicle onse amakhala ndi special batteries. Amatchedwa kuti ma lithium ion batteries. Lithium ion batteries. Ion batteries. Basi, pamenepo pa lithium battery Battery, pack. yes. Yeah. So ma lithium ion batteries amakhala nthawi yayitali. Ndaja opanda madzi achato. Opanda madzi. A dry. Amakhala ang'onoang'ono ndithu. Koma amakhala ndi mphamvu ndipo amakhala nthawi yayitali asanafike poti apanga drain. Okay, so sikuti ndi mabattery aja timati ayi tukachajitsa battery. Or even mabattery anthu amene akugulitsa ambiri a solar amagula mtawuni, si mtundu wake umenewo. Yeah, osiyana ndi. So pali battery Pali ili. battery ndi pali mota. Mota ili kuti? Mota ndi imeneyi. Oye, ndakaona kamazungulira amene ndi Kuti mauvuvu. galimoto iyende. Mauvuvu mukanako mu Kuti njinga 25. iyende chifukwa cha mota imeneyi. Imene mapanga propel mataya. Imapanga propel mataya. Ndiye tinayika macheni, mabatsi ake timatenga anjinga ya moto. Oh, cheni za anjinga ya moto dira. Ya, ndi cheni cha njinga ya moto imeneyi. Amatayala awa ndi atukutuku awa. Tinjinga. Kabajaji. Kabajaji. Mata tinayika matayala amene achawo. Ndeno pakati apa pali, ungoona pali mawaya, angoti mawaya ambirimbiri imenepo. Pali controller. So controller imene iyi ndiye ikuchita control kuti chiyende, chiyime, chiyende, chiyime. Ya, kupanda kamene koko Palibe kuyenda ayi. Ayi, Palibe ulendo. Vuto kwambiri. Komano tabwera ni uku. Chimene chandipatsa chidwi ndi chakuti palibe pojumulira kapena polizira. Okay, apapa tayika switch ili apa iyi. Ndiyo imachita switch on ndi off. Ngati kutsekula kawiresi. Kutsegula wireless ndi kutseka. Kutseka. Ukangorele phanda uri kuwaliza pamenepo. Umenepo ndiye kuti Palibe watsegula tsakikiki. Ukangomenya pha. Watsegula moto. Ndiye no kuti iyende imayenera kukhalanso ndi galimoto imakhala ndi accelerator. Accelerator, ehe. Iyiso Ndi imayenera brake. kukhala chimodzimodzi ya Kalaja. uyu brake komanso accelerator. Ndiye tatenga ka volume control ka radio ndakakatakaika apa apa. Nkawiresi. Ndi mavera wireless kapena? Yeah. Momwe muchitira volume kuti ikwere volume, akaso kamapereka moto ku mota icho kuiuza kuti izithamanga kapena ipeze moto. Nkama wireless aka. Ka wireless imene, volume ya wireless imene. Mudakapanga mod inuyo. Mudakapanga modify tikagwira. Poverty is a source of creativity. Yeah, amaicha kuti economics of poverty. Economic akuti sabata bwino bwino di. Udangoita sabata bwino bwino. Sinathe iyi. Kudaba bwino munthu ukaonjezera kuikozikamba kuona wavala basi. Basi, wavala. Sabata ibacho kuti chamunatayi. Economy imene. So akakapa wireless itu aka. Kapa wireless. Mwakayika apa. Yeah. Mukama chita press uku kama imakokeka undu kumayenda ucheni umathandiza kuti iyende. Tsopano mmene mayendera muja njinga ya moto ukakhala chonchi umakhala kuti uku kopemererera uku. Ehe, uku umaponda kalaja, umasinda maucheni, uku umaponda mabreki. Koma ndadabwa kuti munapatsa ntchito zosiyana maucheni amene. Okay, yeah. So, kweni njinga izizi za electric zimakhala ndi, ukakhala uli ndi mwayi woti ukagule zipangizo zake. Chimodzimodzi njinga ya moto. Ukamapanga chonchi imayenda, ukamabweza ima. Koma ife chifukwa cha zipangizozo tilibe. Kuperewera. Ndiye tinapanga nzeru yathu kuti tsopano tikatenga volume iyi kuti zitha kuyenda tipange bwanji. Ndiye tinatenga waya wa brake uyu ndikukamulumikiza ku volume kucha kuti ndikamakoka uku waya ucha kukoka volume kuti itani, iwonjezeke Ikwere. kukweza. Kweza volume. Ndi luso limenelo. Kweza volume. So uku mumati uku ndikamakweza nji ndelinga ndikupemerera. Ndikupemerera. Ikumaonjezera liwiro. Liwiro. Ndikamapaka uku ndi brake. Ndeti yango izi zankhala zogwirira chabe. Kwambiri. Uku ndikuonjezera moto, uku ndikuponda brake. Tsopanonso zimatheka kuti mukuonjezera bujeti, mukuthamanga, ndechi mukufuna kuti muimwe mwachangu, nde mmayiwala kuti musiyeko kumanga uku mwachangu, nde ndayikaso switch uko. Ka relay kuti kazitha kudula. Kokha. Kumadula moto ya. Sungachite nayo ngozi ilo njinga ino yani. Sungachite nayo ngozi. Sungachite. Koma zina zonse ndimene makhalira njingalo. Chimodzimodzi njinga. Tima indicator apa, Indicator uko, ka bulb apa, light uko. Kumbuyo uko. Kumbuyo konso kuli ma indicator, kuli light, mukamanga brake magetsi amayenera kuti aziyakasa. Eya, kanonso kamapanga zimenezi. Chimodzimodzi. Koma sikamalira brrrr kakamayenda ya. Ayi. Chifukwa cha battery lero. Chifukwa cha battery. Kangoti Kumayenda mu- Tsopano ndayendera, ndapanga park. Mawa ndifuna ndiyendeso, ndifunika ndikayikaye pa charge, ndilumikize kaye. Ubwino wa lithium ion mutha kuchoka kuno ukafika mwina town kubwerera, mawaso ndikupitaso town kubwerera. Oho, kazingo charge imazichaja lokha Iya, kamene simazichaja. Koma no moto umene umakhala umomo umakhala kuti ndi wambiri, kuti utha kuyenda mtunda wotali. Koma paka ukati watha moto? Ukakhala kuti watha, nde pali njira ziwiri. Mutha kutenga solar panel, kulumikiza kuti muchaje battery, olo mutha kupita ku magetsi a ESCOM awa. Eya, ndikuchaja. Kuchajaso mene. Nkhani ndi imeneyo, koma mudzafundikirapo kuti bwino mukadzamaliza apa. Iya, apa patu imeneyi ndi ucheni chabe. Takuchisolola mu garage. Tikati mu Auzeni anthu kuti takuchisolola mu garage. Apa tipeza ndikugwiragwira, ndandiza kuti tifuna tichikwere, ndati iyayi, sichilireda, aonera kuti iyayi, tifuna tichiyese, ndi apa pamawaya onsewo usadzakhalapo. Takakamira nkhani yake niyo kuti tachikakamira, sanamalize iyayi. Mmene mukuonera mumawaya adakali panja awamangirisha, achita kuoneka kuti iyi ndi ngirishi iyi, eya. Koma apapa kukutira bwinobwino, kuphimbaphimba zonsezi. Mmene masipanala ako. Eya, kumafundikira apa ngati kathanki chonchi. Apanso ukhoza kukhala apa, kapena ngati ufuna kuti anthu mtawuni akugomere, ukhala chakumbuyo kuno, kukwezana. Lero tabwera kuno ku Area 25C kuti ticheze ndi amenewa. Iwowa ndi a Ted Kwelepeta, ndipo ndi katswiri wa zokonzakonza, kupanga invent zinthu. Iyi ndi electric scooter, koma timva mukucheza kwathu kwa lero kuti iwowa amapanga zinthu zina zambiri kupatulako chimene apanga apachi, kutenga zinthu zosiyanasiyana, kuchilumikiza, nkuchitumiza kuti pitani mukatumikire, pitani mukapange ma disciples. Ndiye tikufuna tilowe mkatimu kuti tikakhale pabwino pena pake. Mawaya awa tibawasiyapo mpano, electric scooter tibayisiya pano kuti tikafatse bwinobwino, ticheze ndi mlendo wathu walero mpulogalamu ya Cruise 5, a Ted Kwelepeta. Tiyende bwana. Tiyeni, manena kuti tifuna tipeze kamalo kuti tikhale ndi kamaloko, ndi dzina chabe lifu kwasika malo ya ndi malo takukankhakankha zitsulo zina uku, kusendeza uku kuti tipeze pokhala. Kuno ndi kwa mlendo wathu walero mpulogalamu ya Cruise 5, a Ted Kwelepeta. Kodi kuno kampani ili ndi dzina kampani? Kampani timaitcha kuti Gizmo Machines. Gizmo Machines. Gizmo. Gizmo anachokera pati? Okay, Gizmo nditangobwera mmene kuchoka South Africa, tikuyamba business, napeza kuti anthu ku Malawi ambiri akumangira chani? Njerwa. Nendo koma ine ndakhala 15 years kuja, sinaona anthu amangira njerwa. Akayuza njerwa ndikuti ndiyo ngofuna kukometsera. Kometsera kadeko kenaka. Ndipo bwera natenga mashini awa mukaona patsogolo. Ati? Ndati awa. Awawa. Nagula kumene kuja. Chopangira ma cement block. Chopangira ma cement block. Ndayenda kuchitenga chimene ndati ndipita nacho kumudzi, ndikapange introduce ma block. Ndikufika kuno, mwamwaidi nzimayi wina kuti, "Ah, Ted, ukandipangire uje, ukandimangire nyumba ku Chitipi, umange ndi ma block." Kuumba ma block. Ndiye ndimamangira chimene. Anthu ndimajambula kumayika pa Facebook. Anthu abafunsa, "Ah, chimenechi ndi chani?" What is that? Then kuti yeah, chimene chili ndi chimashini chopanga ma block. Then anthu anakhala ndi chidwi and then I started kuti, ah, tikuchifuna, utigulitse. Nde munthu akagula ku Blantyre, ndimanyamula kwera minibus. Chimene chichi? Chimene chichi. Tachinyamulani chione Gizmo machine. Takandena cho anthu. Kwera minibus, ndatenga makwera minibus, aliyesa amachiyang'ana kuti chimene ndi chani. Ndi ndiyambe kulongosola. Then amakhala kukhana chochidwi kwambiri. Maoda inaso kumapeza tu minibus momwe. Minibus momwe. Ndezima ndikumbutsa filimu ya Will Smith, imatchedwa kuti In Pursuit of Happiness. Naionera. Anali amanyamula china chake amenta nacho. Chi medical equipment. Amachifuna chigulitse. Timapeza. So people were making fun of him. So one of the people in the film called it a gizmo. Gizmo machine. Anamuona amene ndi gizmo machine. Gizmo ndata ineso Will Smith. Gizmo machines. Gizmo machine. So ichi atama kuchiti gizmo. Kutee kumalawi kunoko munthu akamapanga ichi, akamagulisa, machitcha kuti gizmo. Gizmo. Matiwa pamene zinachokera. Takufika kucheza, koma mwina tiyambe ndikudziwana kaye. Ted Kwelepeta. Yes. Kumudzi ndikuti? Kumudzi kwathu ndi kuBalaka. Bambo anga kuda kwawo kunali kuMulanje. Pali Kwelepeta wina wake amati Roy Kwelepeta. Amadzayima nthawi nake. Amene ndi brother wine. Oho. Yes, we have same father, different mothers, koma ndi brother. Ndi brother ndithu. Yeah. Ndi apa amanena zoti ayi, nali ku South Africa, munangopita ukayenda kapena mudakhala ku South Africa? Yeah, ku South Africa, well, nditangoti ndamaliza uche form 4, bambo anga ankandiuza kuti iweyo sukulu sukulimbikira, udzavutika kwambiri. Ndero simalimbikiradi? Sukulu ndimayesetsa kulimbikira, koma ine mutu munali mouma? Mutu umu munali mouma. Ndiye kuyesetsa kuti Kuwerenga. Koma munthu Udaba ubwera mayeso. Mayeso kulephera. Nde nabwereza form 4. Nde ndinabwereza form 4, namba kuganiza kuti koma ine kuti tsogolo langa lili kuti? Sindingakhale mangobweza. Sindingakhale ndikumangolephera sukulu. Nde chaka chimenecho ndinayesetsa kuwerenga osakhala masewera. Nde I passed, koma sikuti ndinasankhidwa kuti ndipite ku university. Kungokhoza. Kungokhoza. Kuolo kako. Yeah. Nde mutu mwangamu mawu abambo anga amakhalabe adakali mutu mwangamu. Iwewe. Ndineyo ndi form 4, ndipita naye kuti? Nde maganizo anga nali oti basitu. Ndipite South Africa. Iya. Eh? Ku America. Ku America. Munthu wotala kwa form 4. Munthu wa South Africa. Munthu wotala kwa form 4 akapita ku America. Basitu maganizo anga ndimati ku America ko ndikapita uleo kakolopa ndikatani? Ndikayipeza. Ndikayipeza. Ndisakolopera azungu. Ndizikalopera azungu. Kalopera azungu. Then napita pa South Africa kaye ndikatolere. Ulendo wa ku America. Ulendo wa ku America. Kupita kumene kuja ku South Africa nakapeza kumbeta. Munapeza mkazi ku South Africa? Eh, nakapeza mbeta. Wa ku South Africa? Ku asitu. Mxhosa kapena mzungu? Mxhosa. Munapeza mxhosa ku South Africa? Yetu ndetakwatira kumene kuja. Mission ya America. Ya America kuyiwala. Yayiwala kale. Kuyiwala mwene. Nde ndakhalako 15 years. Ndipo ndinachita bwino kwambiri ku South Africa basi. Ndagwira ntchito m'makampani. Kampani yoyamba anandilemba supervisor, ndikundipanga promote kukhala manager wa mu casino. Munthu wola kwa form 4. Munthu wolephera form 4, koma umapezeka kuti ine kuchita run casino usiku. Wapeza chinyezi ku South Akamati Africa. mu casino muno muli manager kulamulira, ndimakhala ndili Inuyo ineyo. muli pamwamba, mukuona ma CCTV kuchitika kwachi kumeneko. Pa casino pamakhala ku surveillance. Amayang'ana kwa ine. Hotelo. Amayang'ana kwa ine. Slots department. Amayang'ana kwa ine. Table amayang'ana kwa ine. Ish. Yes. Ndipo ine ndimati ndikakhala ndati ndine ndemwe. Asine. Ndi wina. Ine uja ndakali ku Malawi. Ndithu ndagwiranso ntchito ku kampani imapanga ma Savana, Amarula, Hunters. Anandilemba ngati supervisor, uja ndi salesman. Company car. Cell phone allowance. Kumamo. Entertainment allowance. Kupusha moto ku South Africa. Kuyendetsa galimoto ku South Africa, ya. Kumati ku Malawi ko kumene kundipatsa area yonse. Ndikuyendetsa kuno. Inde kundipatsa area yonse ya Cape Town inali m'manja mwanga. Mahotelo, ma restaurants, ma liquor stores, ndimapita kumeneko. Ndi pamene ndinadziwa nokuti tsogolo la munthu sili mupepala lokha. Tsogolo la munthu sili mupepala lokha. Ineyo amandinamiza, ndiye nakubwerera kuti kumudzi, ndiye ndinabwerera. Asanabwerere kumudzi, tifereka nyimbo yoyamba program paka lero tiva ulalikira kugizimo kuno, lero tiva ulalikira. Tikuyeza ndi Ted Kwelepeta amene ndi mlendo wathu mu program ya Cruise 5. Amapanga zinthu zosiyanasiyana. Apa pali gizmo machine, akuti chimene ndiyo yopangira njero. Tinakuonetsaninso tili pa electric scooter, atiuza zina zimene amapanga, koma tipumire kaye. Nyimbo yoyamba. Simply the Best. Tina Turner. Tina Turner, Simply the Best. Turner, everywhere. Simply the Best. Program ya lero ya Cruise 5, tili kuno ku Area 25C kwa Malembe, koma kuti tifike pamalo pano munakani kutipatsa mapu, makoti tenganani ndi wakabaza. Makona amene tapinda kuti tidzafike pano simasewera. Ayi ndithu. Eh? Ndi chakwina kwake. Kutali kwa basi. Tinakhala kuda kobisika kuno chifukwa innovator akakhala kuti ali serious samakhala paonekera. Amafuna akhale chakwina amakhala kwake. Kukhala kwa zii. Adziganiza bwino bwino. Ifo kuno ukafika, ukayendayenda, ukadzafika kuno makhangala kwina kwake. Simumva galimoto, simumva china chilichonse. Kwaphe. Udzingodziva maganizo ako. Basi. Maganizo amene mmakhala chani chani, mapanga chani ndi chani? Kuno kuti kupanga zinthu zambiri. Mashini amene wanda amene anayambitsa business kumalawi kuno. Mashini opangira ma cement block. Ya, awa. Awa ndi amanyo omachita kupusha choncho. Amanyo. 2015 tinaona boma likunena kuti ife tabana njerwa ma project athu. Ine kuganiza ndati apatu nde kuti anthu amu construction afuna ma contractors afuna mashini amphamvu. Then tinayamba nokupanga mashini a mechanic. Yes. Amayendera diesel kapena mufuna petrol kapena mufuna magetsi. Ndeti mathaso kupanga mashini amene acho. Komanonso chaka chinocho anthu amene ali ku agriculture sector anayamba kumayankhula kuti chaka chinocho ali masoya wambiri, koma akufuna mashini opuntha chani? Soya. Ndeti ndapanga mashini amukaona apa wa opunthira soya. Ndi mmene tinalowanso kumbali ya electric vehicle. Galimoto mukuiona kumbuyoyi. Timati tiyese kupanga galimoto ya anthu oti a disabled aziyendera mtawuni. Imayenera kukhala ya electric imene mukuiona pano. No mafuta, no mafuta, diesel, no petrol. No diesel. Ngati imene lili kanjinga kaja ka electric scooter. Kungoyatsa pena pake basi kayamba kuyenda. No utsika kanlibenso utsi. Kumangoyenda basi. Ndeno ndimene sitinapanga scooter ija, koma ili mukuiona kumbuyo box board yetu imene. Box board. Tufuna sote ambe kupanga ma pick up oti munthu ku farm akafuna kuti akupita mwina akukhala kuno kuma farm ili patali, ndiye akupita ku farm atha kunyamula zitsulo zake zofunikira zake kukweza kumene ndanya mataka ntchito pali tools box imene ndo kumeneko kuntchito. Tikazoloweraso tikakhalita tira advanced yamba kupanga ino kunyamula katundu amene wambiri. Ya koma apapo ndi prototype imene. Wane ndi gizmo. Kwa basi. Wane ndi gizmo. Kwa basi. Tili kuno ku gizmo kumene tikungopa gizmo eka. Koma tidakali ku South Africa, mwagwira izi, mwapanga izo. Kena kumaganiza kuti I think ndibwerere kumudzi. Mudapalamula nde kuti ayi adakuthamangitsani. Ayi ndinachita kusi adakuweza ni dipoti. Ayi so ndinapezeka kuti inu mungasiye dziko la mkaka ndi uchi. Kubwera kuno kumalawi. Pamenepo ku Malawi kunoko kuli ma opportunities ankhani kuposa ku South Africa. Mukunama. Ndikukuwuzani. Anthu onse amene akumaba mapasipoti kumayenda usiku papita kumuona ngati akupita kucha. Tsopano ndikuwuzeni. Masiku amene ndimati ndikapita ku South Africa kubwerera ku Malawi. Ndikabwerera ku Malawi ndimaona kuvutika kwambiri. Umphawi. Ndibwerere ku South Africa. Ndikapita ku South Africa. Zikuyenda bwino. Koma anthu aku South Africa awo amataka mandiona amati kodi iweyo monga foreigner umakwanisa bwanji kupeza ntchito zabwino chonchi? Bwanji iwezi kukuyendera ife zikuno sizimatiyendera. Ma South Africans. Dziko lino tusilimayanja anthu akuda. Ndeni mazoti iyayi. Dziko lino ma opportunities ngambirimbiri. Anthu aja samakhulupirira. Ndiye amati tikakamba ndikapita kunyumba ndikamaganiza ndimati ndikapita kwathu alendo amachita bwino. Koma ineyo ndimakhala ndikudandaula kuti dziko lisira bwino. Ndipo pamene nazindikira kuti ukakhala mulendo umaona opportunities. That's true. Amalawi amene apita South Africa amaona kuti zimayenda. Inu aka ku South Africa amaona kuti zikuyenda. Ife tili kuno timaloza zala anthu ena. Taona ni mabulu maona anthu akukhola anthu akuwada amwenye choncho machina. Ndiye nomba pamene nadziwa kuti bwanji nditapita ku Malawi kuja ineyo ndikakhale ndi mentality yomwe ndinali nayo kuti kunoko kunjako ndikakakhale naye ku Malawi. And I brought that mentality. Mene ndikakhala kucha ndimene ndikhaliranso kuno. So kubwera kuno kupeza ukoko mwati kuno munangochoka ndi certificate ya form 4. Certificate ya form 4. Kupita uko mwapangidwa expose kupanga izo apo supervisor apo chani. Coming back home umayenera kukaza kuti ndikafikira potani. Plan inali yotani. Okay. Maganizo amene amandipeza kuti kodi ndikapita ndikayambira basi. Ndiye ndili ku Malawi kuja ndimatumiza mauthenga mu South Africa. Kwa sister la brothers. Tandiuzani kodi ndifuna ndibwerenza pange business. Kodi business yabwe ndingapange ndi anthu wanji. Ali kuno koma muziza gula nditenda. Ali musabwere brother. Bola mukhale kuti komweko. Kulibe chilipo kuno kulibe chilipo. Sizikuyenda. Kulibe sizikuyenda. Musabwere kuno. No, sizingatheke. Kupita pa internet. Fufuza. Palibe choti ungapeze choti chikuthandiza kuti udziwe kuti kodi kumudziko zikuyenda bwanji. Ndimeneyo zimakamika kuti upeze. Ndene ndinakhala pansi ndati komabe dziko lingakhale kandi losauka kandi lolemera mumakhalabe anthu otani olemera. So anthu amene ali ku Malawi olemerawo. Amakwanitsa bwanji? Mwati chani? Dziko lina lililonse, kaya ndi losauka kaya ndi lolemera, kumakhalabe anthu otani? Olemera. Amakwera ndege. Amakwera ndege, kusangalala. Anthu kuti ife tikuvutika muno, iwo akusangalala. Ku holiday. Ndi ana. Holiday ndi ana bwino bwino. Zimatheka bwanji? Iwo aja amakwanitsa bwanji? Kodi ine sindingakakhale gulu limene lolo? Ndiye ndimene namba kuganiza kuti papa ndipangeno present knowledge. Kodi mudziko likakhala kuti muli ndi anthu olemera, amakhala kupanga chani? Kuona ku America ambiri property. Upite dziko li, property. Kumayi kunonso anthu amene ali property ali ndi ndalama. Pamene ndanena kuti ine ndilowa iti? Property. Property. Ndiye momwayi ku South Africa kuja, boma la Mandela linanena kuti, linalengeza kuti lifuna lipereke nyumba za ulere kwa nzika. Ndiye anapezeka kuti ine nanga si mkazi wakomwe, anatipatsa nyumba. Ngati nzika. Kanali kanyumba ndithu ka 5 meter by 5 meter. Ndiye ine kanyumba kakachepa kwambiri. Bwanji muno nditayikamo, anatipatsa kamakhandi ka bathroom kakang'ono, kanalinso ngati mwina 2 meter squares. Ndiye ine ndati, choyamba nyumba ino ndiyikuza, koma choti ndiyambe kupanga kwambiri ndi bathroom, chifukwa sitingamalowe kachimbudzi ka bathroom kakang'ono chonchi. Kupanikizika chonchi. Ayi, then nayipanga extend bathroom ija mukanyumba mucha, then kuti mukhale bathtub ndi zina zotero, kwafunsa achinyamata kumene amadula kwambiri. Then ndikuti no, ndifuna ndike toilet. Napita ku kampani imagulitsa ma tiles amati CTM. Ndiye kumene uja ndikufunsa, ndoti ineyo ndifuna ndigule ma tiles, ndifuna ndikapange ucheni, ndikapange install ma toilet ndi zina zotero ku nyumba kwanga, ndingapange bwanji? Chifukwa anthu oti apange zimene Akudula kwambiri. Alibwera kuno, anandionetsa stack ya ma DVD, how to install a toilet, how to install a bathtub. Wekha? Nagula zimene zija. Kukawerenga. Kuyamba kuonera. Malamuonera. Kuonera onera. Ndikapange bwanji? Basi, ndayamba kuti kupanga ma bathtub aja ndizina ndi ma toilet, mpaka napanga kitchen cabinet. Nokha? Ndekha. By just watching my By video. watching ma videos. Anthu akamabwera ku nyumba amati, "Ah, iwe, bathroom yokongola choncho anapanga ndani?" Kuti ndabwene watanapanga. Iwe kudziva. I was very good. Very good. Then ndimati ndikakhala, osayiwala tu kuzitsina. Sine. Ine Iyayi. Amene yuyu. Sine ndikupanga izizi. Izi kwathu amapanga, amapita ku school anthu, ku technical college. Kukapangira izizi. Kukaphunzira zimenezi. Akaphunzire malula ena akuluakulu choncho. Zopimapima. Bwino bwino. Koma ine ndangotenga kuche video kuonera. Anthu aku sikuti ndikuyamikira ndine. Anthu obwera. Anthu obwera kuyamikira. Chinthu chili bwino ichi. Bathroom yako ili bwino kwambiri. Then mati ndikakhala, then nazabwera holiday. Ndabwera kuno, basi kuona anthu manyumba amene akumangira, zochitika ma finishing, ndati finishing itu sikufika Paja. Paja ndimapanga ine paja. Ayi. Ndi ndikutani ku South Africa? Ndiye kuti nditani? Here is an opportunity. Bwerere mwamwayi kunabwera Facebook. Ndati ineyo ndiyambe business kumalayo ndisanata. Ndisanapite. Ndisanapite. Phokoso pa Facebook. Phokoso. Phokoso pa Facebook. Tsagula page pamene pacha. Ndimapanga izi. Basi, ndimapanga izi. Taona Ndimapanga ine. izi. Ndeno mapeza kuti abale anzathu amene ali ku diaspora amati, "Ted, I feel what you're saying." Ukandipangira. Ukapita kumudzi, ukapita ku nyumba yanga kwakuti kwakuti. Ukandipangira. Uya ukapita kumudzi, ukapita ku nyumba yanga, ndati business yatani? Yapezeka. Yayambika. Poyambira ndapapeza. Basi, nasiya ntchito kumabwera. Koma nzeru zimene zinabwera cha ku South Africa. Mwana kaona mukungochabira. Koma kunena tizoona, pamene mukunena Exposure. Because South Africa is a big economy. Mmene amachitira zinthu zawo ndizosiyanabe ndi mmene timachitira. So kukaziona zinthu zikuchitika zimakutsekulabe. Muone mngati munthu eti ukufuna kuti wauze anthu kuti "Ene ndikhoza kusewera, ndikufuna ndilowe timu yanu, ndikhoza kusewera," ndakukuza kuti iweyo, iwe ndi wamfupi, sugasewere ya. Umayamba kukhulupirira kuti ndizoona. I think ndi ndizoona. Ndopita kwina kwake amati, "Iwe, let's give you a chance." Ndikupatsa mwayi. Iwe ukazindikira kuti Luso ndili nalo. Luso ndili nalo. Ndiye zomwe zinachitika kuti kuchifukwa chakupita ku South Africa kuja, anakandipanga trust kuti ndikhoza kukhala manager wochita run casino. Zinandipatsa confidence Kuti ndikhoza kuti no, kupanga. I can do Pena this. mtima umadzikayikira. Pena umadzikayikira. Andipanga challenge ndi izizi, ndipanga. Ndikuwuzani, ndimati ndikapanga decision pa floor, decision kuti casino yayima, akuti guest wavuta, ndati tene ndani, shift manager. Inuyo Ine nkubwera. Ndikubwera nkumuza kuti tiye ku interview room. Ndikukampanga munthu decision, nkumuza kuti choka pa casino pano. Munthu ine kupita, ndimapita tikukalowa tikutoilet lero, mkwezi kuti koma ndinedi. Andithamangitsa ine, andithamangitsa ine, kubwera ati, "No, that was a good decision." Yes. Mabosi anga kubwera kuti, "Now Ted, well done. Yeah, you did a good thing. You must show timati assertiveness." Ndimantha ine, ndimantha. Ted Kwelepeta, mwendo wathu program ya Cruise 5 ndi Gizmo Machines, kumene tili amapanga machine onse. Titenga mutionetsako pena pake kuti tione kuti mapanga machine anji. Fa kuno ndaona kuti machine ambiri. Akuti ationetsa. Ndiye tingokhala mtima phee, ndiye chimene chitikhazike mtima phee ni nyimbo number 2 program ya Cruise 5. Ikanyimbo iyi. Bob Marley. Yes. Survival. Inde, Bob Marley akuti ku survive. Survival. Kuchitika pano kukonda kwa mlendo wathu program ya Cruise 5. Kuimba kwa Bob Marley. Tsopano kuti mupange diversify into kumapanga mamashiniwa, zinayamba bwanji? Chifukwa panopo muoneka kuti mwakhazikika ndithu mamashiniwo and muoneka kuti simukupanganso magizmo chabe. Pa gizmo mwadutsapo. Panopo mwapanga ma electric this, electric that. Kuoneka kuti zaka 5 zobwera mukha kuti mwasinthiratu, mwamba kupangiratu zina zake. Munalowa bwanji mbali imeneyi? Ndi kulingalinga kuti ndibwerere. Ndanena kale kuti chinafunika kwambiri ndi knowledge. Then kunali kupita pa internet kufufuza kuti kodi property zimakhala bwanji. Komanso namba kugula mabuku kuteko ndi suitcase yodzaza mabuku. Ndili kuntchito, mwezi uliwonse ndimayenera kukhala kugula buku. Ndalama zikangolowa ndimakalowa mu bookshop. Ndalama gulya buku? Buku. Osati chakudya? Inu munthu ukudziwa kale kuti ulibe pepala. Ndimafuna kuti ukhale ndi knowledge. Uchilimike. Ukhale ndi zida zoti ukhoza kulimbana ndi anthu amapepala. Ndalama pakano kutulutsa chonchi? Kutulutsa kupita mbuku. Ndipatseni buku ilo. Yes, kuli ucheni bookshop imachita kuti CNA South Africa. Ndimalowa amene muja mwezi uliwonse. Ndikangophonya mwezi umenewo, kuva kuti ndaponya china chake, nditoleko buku lina lake. Buku ndi mabuku. Eh? Ah, osakhala masewera. Kuwerenga? Kuwerenga. Osati ngogula nkukalika nyumba? Ayi, koma kugula, kuwerenga. Koma ayi, kugula. Ine ndikamawerenga mabuku amenewa ndimakhala kuti ndikuwerenga kuti ndipeze practical knowledge, knowledge yoti ndikhoza kugwiritsa ntchito, knowing kuti ineyo ndi disadvantage already. Oh, mulibe masters. Ndilibe masters. Mulibe ndilibe PhD. degree, ndilibe Mulibe PhD. degree. But koma kuwerenga kukhala mumadziwa. Ndimakudziwa. Ndiye ndingo Ndiwerenga. zimene adalembazo. Zomwe zalembedwa mmenemo ndizitsate, ndizimvetsetse. And that's what I was doing. Chachiwiri kunabwera Google, eh? Ndikumene ndimapita tsiku lina ndikugwira ntchito ku South Africa, ndinagwira mu wine pa company yopanga za wine. Ndiye anandilemba ntchito. Ntchito yanga inali yomatenga ma tourists kumalongosolera process ya wine. Ndiye kumabwera ma tourists aku France. Ku France ndikwa anu ake ya wine. Vinyo saroma. Ndama kufunsa funso. "Ted, how does the Pinotage wine get its color?" Ndimene mumakhala kuti pali mulu wa anthu azungu pamene ndiyankha, ndiye umati, "I've just started, nde ndikupezerani information." Ungona uzawerekana. Then nachita discover Google. Google, ukangoti funsa funso china chonse imene sindimvetsetsa, information imabwera. Ndizithamangira uko. Ndamataka Sindifuna wina adzandifunsa. Ayi, loti sindikudziwa. Ayi, ndamataka ponya funso lija sindinalidziwe, ndimakalilemba. Ndikalilemba, internet cafe, kukafunsa. Kufufuza. Fufuza. Ndi amalongosola ayi. Zonse kulongosola process imene wina imakhalira. adzayerekeza so ndifunsa funso ili. Ndi ndikudabwa kuti YouTube yataniso? Yabweraponso. Yabweraponso. Ndi ma videos. Ndi ma videos akutaniso? Timatere, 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 timatere. Ah, taona ni chinsisi chija. Sukulu kuti. Amapita anthu kukaphunzira chija. Kalasi. Wina akuchiulula pati? Online. Online. Nde what I learned in ma zinthu ukafufuku amene ndimapanga ine, ananena kuti business yabwino imathetsa mavuto. Yes, ngati pali vuto, iweyo iwe yankho la yankho la vuto vuto imeneyo. Nkumapezapo kanga chepe. Basi. Sudzasauka. Sungavutike, palibe dziko mungapite ukavutike ukuthetsa mavuto. Sizingatheke. Pa mavuto sadzatha. Mavuto ngambirimbiri. So basi nagwira iti chimenecho. Ndinadziwa kumalawi kwathu kuno mavuto nde Ngambo ingambo. nkhani nkhani. Kungotulutsa pasi panja chonchi. Mavuto okhaokha. Kungosuzumira chonchi. Kutsokomola mavuto okhaokha. Ulutsamira kumbuyo. Ndiye kuti kutanthauza kwake ndikuti chani? Kuli Ma opportunities. business Ma kumalawi opportunities. Business ili mmavuto. Ndiye ine ndikayambira ichi. Ndikayamba ichi. Basi kuchotsa mavuto. Tsopano sungangobweratu. No. Basi kuti ndini chikombole ndikupanga zakuti. Sagula. Koma anthu sagula. Sagula. Nayamba ndi training, ndiye ndimayipita da ukayipita da nkhani mwina inu mwina munachitapo follow, ukayipita da pa Facebook. Did you know building with cement blocks is cheaper than building with bricks? Koma amwene 2 months chiwowo chakecha. Ukunama iweyo. Ukunama iwe chencheni ena kukwira za ndimenye. Kodi wewe wakula pa? Ya, ndiye ndiyambe kuponya mfundo zanga. Mfundo zanga pa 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 pa, ndati niponyani zi. Opando yanga. Kukati zi, did you know if you want to save your money you should build with cement blocks? Iyambikesa. Ine namangako inawerengetsera. Njewa nawetsa mwako. Mwakuti. Then ndi nyumba imene timamangira nzimayo cha ndimajambula every day, tikuitani, tikuyimanga, kumaponya pati? Pamene. Facebook. Ngati umboni oti ma cement blocks Yeah. ndi abwino kusiyana ndi njerwa zoti. Mwaona, ndi anthu akanditukwana, mmaziwa mbiri yoyipa imawanda. Oh yes. Ndi anthu amaponyera. Wina wake. Amaponyera. Wali wina wake. Akupanga kamba izi chanchani, ndiye kumabwera anthu amatayi kubwera mmene wachandi nyoze chanchani basi. Ama degree yawo. Ama degree andi nyoze. Kodi akudziwa chani yeye? Amene amadziwa Construction. chani? What do you know? Bwere better, it was proven. Ine ndi We quantity did surveyor. We did amati chani, ali mchizungu chawo chomwe amanena kuti anapanga feasibility studies. A feasibility. Ku Kenya, and it was founded that blocks are not viable in Malawi. And they are viable. Mafuna zimene zozo. They are viable. So the more you give facts, the good thing with social media, don't fight fire with fire. Fight fire with facts. Iwe ziponya mfundo. Ukamaponya mfundo anthu amaona okha. Amangolusa kuti kodi mukupazendesa Anthu amaganiza kuti Waluza. Anthu akukutukwanaja ndi anthu amene ali ofunikira kwambiri. Anthu ofunikira amakhala afoda manja, akungotani? Akungoonera. Akungowerenga. Kumatangoponya ka fact. Zi ndi anthu amene aja amabwera ku inbox. Kwerepeta. Mune nazo khanga. It's very interesting what There's a you're bit of talking. sense. Can you clarify? Nyamateya. Basi nakuyamba kuponya mfundo. I need a machine. Oh. Ndiye panopa mati ndikaona kuti kuti problem imene ndifuna tiyerekeze wheelbarrow. Umapeza kuti ma builder, ma construction company aliyesa kupanga complain. Wheelbarrow sizikulimba. Ukangoti utere wheelbarrow chani Majeka, yachoka. kwatera Wacha. kaja kupituka jeka. Ine I need to solve this problem. Internet. How to Wheelbarrow make yolimba. How to make a wheelbarrow. Not said wheelbarrow yolimba. How to make a wheelbarrow. Ndemba kubera machani. Ali wheelbarrow timapanga Ma choncho. videos. Aumange chindowa chotere, chifremu chotere. And kumene ndimaphunzira kwambiri nzeru ndi ku East, timati chaku Asia. Ndikumene kuli nzeru zambiri. Maisha ni samasewera. Ah. Olofoni kuti Thailand. kungotera jama. Kungopita pamene paja. Kopeza ma videos mbwe. Mbwe. Ndi ma demonstration omwe pamene paja. Ndone ku Asia kwake ndimapita kuma video a anthu aku Asia akumidzi, chifukwa kumene cheso kuli mudziso. Oye kulidi kula osasamba. Ali ndi kumudzitu ngati kunoko. Othimbirire ko. Koma no anthu akumudzi akoko ndo a smart. Sambadikira kuti chanchani. Boma. Ayi. Ayi abungwe. Ayi, upeza munthu wapanga chitrakitale. Chake chakumudzi komwe. Watenga njini njinga moto, wapanga chitrakitale. Chikuyende kukukuku, mapeza kuti chikulima mmunda. Ine ndimaphunzira kwati? Amene Kutali kwa ichi ndaphunzira ku Thailand. Chopanga soyachi. Sidapita kwa Thailand. Ayi. Koma ndaphunzira ku Thailand Thailand. munakumana naye pa internet. Nampeza pa internet. University ili pa internet paja. Titere. Yes. Tisauluke ayi. Koma titere nyimbo namba 3 ka. Okay. Nyimbo namba 3, kenako tikambirane za chifukwa chimene ngati dziko sitikutukuka. Amene tili ndi anthu ngati tacheza na anthu ambiri mpulogalamu ino amene amanena kuti ndimapanga izi, ndimapanga izi, koma kuti uime pachulu kusuzume uonabe kuti dziko lidakali pamene inali kalekale. Ndiye naona ngati pamenepo fuka timwerekayo madzi, tichite nyimbo namba 3. Ikhale nyimbo yanji? Ndikumbukire ndili ku wine industry. UB40. Red red wine. Hey, Aku, stay close to me. Thoughts of you relieve my pain. You are vinyo feel. Red red wine. Ndiwo ndisekhala. Red red wine. Kuimba kwa UB40. Kuno ku Area 25. 25C kumene tikucheza ndi a Ted Kwelepeta. Mlendo wathu program ya Cruise 5. Iwowa ndi kuno ku Gizmo Machines. Machines opangira zinthu zosiyanasiyana. Aka ndika electric car, kagalimoto kamene sanakamalize koma kuti kaziyendera battery basi, no mafuta, no diesel. No panzere kuyang'ana mafuta ayi. Ichi chigizmo machine chopangira ma cement block. Kuli zinthu zambirimbiri, kuli kangolo, kuli ka electric scooter, kuli zopunthira soya ndi zina zambiri. Nthawi inake ationetsa. Koma nkumadabwa kuti nchifukwa chani ngati dziko silikutukuka, nchifukwa chani ngati dziko silikusuntha? Kuti muyendeyende m'makwalala mumuona anthu anyamula ndodo akupuntha soya zolimba, kutuwa sidze osaoneka munthu yani. Kulima anthu adakalima ngati masiku a Mose, kunyamula khasu kumakumba pasi, mafosholo, kudzala amadzalabe ndi chidendene Amalawi. This is 2022, sitimene umapanga zimenezo yani. And my ideas aliko. Zitsulo izi sikuti ine ndizodula, koma sikuti umachita kukatenga mpakana kukatenga kujeniya, kungozungulira pomwepa. Ma scrap. Mazipeza ma scrap alipo. Chikuvuta ndi chani? Pamene popo pamakhala povuta kuti munthu umvetsetse kuti chifukwa chilichonse ndetili nacho Malawi munomo. Anthu anzeru tili nawo. Anthu akungokhala amangosewera bawo. Kwambiri. So labor is not a problem. Na kumalawi kunomo, in terms of labor, human capital. Human capital. Kumalawi ndetili nayo. Azibambo minthanana. Anditu willing to work. Kuona kuti awawa nditangowapatsa kuti 2 hours panganizi, apanga, amaliza. Chikuvuta ndi chani? I think choyamba timazidelera. Amalawi timazidelera tokha, sitimadziwa kuti ifeyo tili ndi pachizungu amati abilities oti titha kupanga china chilichonse. Ine ndimakhulupirira kuti Central Africa ino or even Africa inoyo, ngati kuli anthu aluso, kuli anthu olimbikira, ndi ku Malawi. Ineyo ndikuwuzeni chifukwa chomwe ku South Africa ndimapeza mwayi imene ndimapezerawo. Inde, ma South Africa mandifunsa, "Umapeza mwayi bwanji? Umapeza mwayi?" Sindimaululayi. Ndimati ndikala mu interview, "Tell us about yourself." "My name is Ted Kwelepeta. I was born in Malawi." Umva, "Whoa, you were born in Malawi?" Ine, "You know what? When I grew up, we used to have a Malawian who used to work with us. Malawians, very hard working." Itaimani ndiya. Interview munthu sunayankhule zambiri zomwe. Sunayankhule zambiri zomwe. Kale Amalawi amene ankapita ku South Africa anatitsegulira njira kuti ifeyo njira yathu isatani, isakhale yovuta. Tikuononga panopo, koma unaye chilungamo, Makolo athu mbiri ya ku Malawi ndiyabwino kwambiri. Kwambiri. Anthu amakhulupirira Amalawi. Kukhulupirira. Kukhulupirika. Ndife anthu olimbikira. Komanso ndi anthu ona kuti kumuuza Malawi, kumphunzitsani Malawi chinthu, amachigwira. Amachitola mwansa. Amachitsata. Okay, bwino. That's why kupita dziko na lililonse anthu amakamba za Amalawi. Ngati mbiri yasokonekera, yasokonekera panopo. Koma kunena chilungamo, that's what we are. We are people who have got luso, anthu olimbikira, komanso anthu otani? Anzeru. Anzeru. Koma la ino ake ife sitita Sitidziwerengera. Sitidziwa. Kumalawi kunali patriotism, pano tayiponya m'madzi, patriotism tilibe. Sitilikonda dziko lathu. Ayi. Mayiko anzathu, munthu wa dziko mwawo kandi celebrity akapanga chinthu choti sichinaoneke bwino, anthu akunja akamamunyoza amamupanga cha Amapanga defend. Sunganyoze munthu wakwathu ya. Ife tilipo mpano. Sungayerekeze. Kwamutukwana munthu wakwathu. Ayi, koma ife timatani? Timakhala namba one. Timaponya nkhuni mocheni. Petulo. Amadzimva amene. Yeah, it's a sign kuti we are not proud of ourselves. We need to be proud of ourselves. I'm not saying kuti tizipanga khala proud pa zinthu zoyipa. Ayi. Eh? Ayi. Komano munthu inde akuzokhala ndi mbiri yoyipa, koma ngati wapanga chabwino, tichizione chabwinocho. Timpange support. Timpange support. Mwana wakwathu iweyo ndiwe. Iweyo Malawi wakwathu. weyo, yes. Chifukwa ziziyambira muti momuno. Tikatere kunjaku ndekuti basi zonse zikhala zikuyenda bwino. Chachiwiri, skulu. Tiyenda kuti tione bwinobwino kuti skulu iyi, ndili wang'ono ineyo, ku skulu amatiuza kuti Lachitatu timakhala ndi handwork. Yes. Kunali needle craft. Needle craft, Kunali handwork. Kunalinso even PE. PE, ma long jump, javelin, chani. Exercising is good kuti brain izikhala fresh. Koma needle chamanena kuti phunzitsa makupatsa ujeni kuti tufuna anyamata mutha kupanga mthiko, chipande kapena mupanga kantondo. Mtondo. Ndawo umasankha chomwe kuti ufuna. Upange. Koma kuti iwe unene kuti okay, ndipanga chipande, umayamba kuganiza kuti chipandecho Amachipanga amachipanga bwanji? Kuti kuntengo cha kumulunga chinthu kokotuluka kuti Zimakhala bwanji? Ndiwo umapita kuti kuthengo ukafuna mitengo kuti upange chipande, umakhala ukuvutikana navutikana nacho. Ukapita nacho ku sikulu kuja, aphunzitsi amakupanga mark, ndomva kuti apapa wakhoza 20 out of 100, chipande chako chisija Sichingapakule sima sichili chimene. bwino yayi. Ndio umati ukapita, "How can I make it better?" That's why. Ndili ndi spirit yoti ndikafuna kupanga chinthu ndimafufuza information kuti ndipeze indithandize. Zimene zija tinachotsa, sukulu kulibe. Sukulu yathu sikuyankha mafunso amene ali mu society. Tikuphunzitsa zina. Tiphunzitsa ana oti akakula sakutha kuganiza kuti kodi problem iyi, chifukwa needlework, zimene zichazo, it teaches problem solving, how to solve ma problems, koma anyamata athu akulephera kuti asolve chani? Problem. Boma likuthandizani mokwanira? Likuchita kokwanira mukaona inuyo? Mwaonako boma la ku South Africa, mwaonako boma la kuno ku Malawi, mwawerengako mabuku. Kunotu kumalawi kunoko sikufunika zambiri. Ngati ineyo sindikufuna ndalama ayi. Ndingofuna kuti boma linene kuti, "Okay, we have identified kuti mmalawi munomu muli anyamata amene akupanga mashini oti akhoza kupanga compete ndakuti ku China." Akupanga wheelbarrow yolimba kuposa ileko kuti kunja. Ndezomwe tipange. Why should Malawians buy a wheelbarrow from South Africa? Tikutseka, titsekula fakitali yopangira mawheelbarrow. Tikutsekulirani workshop. Ku Kenya anaona zimenezi, dananena kuti sitifuna wheelbarrow yochokera kuti kunja. Wheelbarrow yokha izipangidwa muti. There was a reason why they did that. Kumati Kunongo atangonena kuti, "Okay, tipange identify certain machine, kandi wheelbarrow kandi chani, amisiri kuna amazitsata bwino bwino, iyi chokha kunoko sitifuna, chizitani?" Tseka. Tikutseka, tizipangidwa momuno. Mudziwa zimene zachitike? Ndipanga wheelbarrow ichete, anthu aona kuti aa, kulipitatu ma construction company onse akutani? Akugula kwa iye. Akugula kwa iye. Inenso ndifuna ndipange chani? Wheelbarrow. Ayambanso kupanga chani? Mawheelbarrow. Ndo ine ndiona te, komatu competition yavuta, wheelbarrow yake ndipange chani? Upgrade. Pange upgrade, yeah. Ndipanga upgrade. Ndikayipanga upgrade, anyamata ku Zambia nakuti, "Ah, tsono ife tizigula mawheelbarrow ku South Africa, tizipita kuti?" Ku Malawi. Ku Malawi kagula mawheelbarrow. Malawi itchuka nkuti imapanga mawheelbarrow chani? Mwala mwala. Abwino. Ndalama zamba kubwera ku Malawi, Mozambiki, Zambia, kuti kenaka iyi Ati kuoda. Yes. Tsono kenaka tiona kuti, ah, ngati tapanga wheelbarrow, titha kupanganso timaskuta. Maskuta. Anthu ku office kuja kumapita basi. Kumapanga maskuta. Ndipo boma lina kuti, chifukwa mapolisi, zomwe zikufunika kuti boma lipange ndi policy, kwauza ma construction company kuti inuyo mukamagwira ntchito za boma, ngati mukugwisa machine opanga mabloko opangidwa m'Malawi munomo, this is the incentive we are going to give you, or priority ikhala kwanda kwa inuyo. Kwa inuyo. Mukapereka umboni oti kuti mukugula zinthu zanu machine amene mukugwisa ntchito anapangidwa m'Malawi munomo, ah. Tizikutsitsirani motere. Yeah. Then inso boma nkunena kuti, iwe kwerepeta ukupanga machine ako, ife sitilola kuti apangidwe approve pa ntchito zathu pokhapokha achite pass cha test yakuti Bureau of Standards. Tikapo titenga chikanoni nkuvumba bomba kumene chimenye machine amene kuti ali ndi olimbadi. Akapindika. You have So ine nditenga certificate yanga ya ku Bureau of Standards, construction company ikugula machine anga, atenga copy ya certificate yanga, akaonetsa kuboma kuti, ayi, ifetu machine tikugwisa ntchito ndam'Malawi momuno. Boma lina kuti priority ichokera kwa ndani? Kwa inu, chifukwa kuti mukugwisa ntchito machine m'Malawi. Mudziwa chingachitike ndi chani m'Malawi muno? Ayi, sindidziwa. Ah. Mutha kudabwa inuyo, machine angatuluke m'Malawi munomo. Eh? Ah. Kubwere opportunity ngati imeneyo m'Malawi munomo. Ah, ineyo ndipachita kumva chisoni. Muli luso m'Malawi muno, osekhala masewera. Ah, kodi ine ndikupanga chani pano? Eh? Ah. Masewera chabe muchita pano. Ah, muno muli luso m'Malawi muno, muli luso, anyamata oti atha kupanga zinthu zoti inunso nkudabwa kuti aya, kwelepero cha manama. Ndikukuuzanitu, koma kuti mwayi woti platform kuti anthu amene kuti azionetse kuti akhale poyera ikutani? Ikusowa. Pali program imene amapanga amati Community Innovations Program ku MUST, kunena kuti anthu amene ali ndi ma innovative ideas osiyanasiyana abwere pamodzi, atithandizane, kena kumene titolako ma ideas akuluakulu amene akutuluka. Sindidzoti panopo ili pati, sindizokamina. Ah, ine ndinangomva kuti kuli Munamva koma, eh? Eh, namva kuti kuli program imeneyoyo, koma I think it's a good program. You need to give kwathu kunoko anthu amenewa. Simunamve kuti kumchinji kunali munthu wina akanapanga tractor? Inamva. Amachoka nayo kumchinji kuja, kunyamula katundu wa anthu, kulowa nawo mulilongwemo, kudzasiya katundu, tractor letu. Kupakira pamene paja. Kupakira katundu ndikuyenda tu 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 mpaka nakudzasiya katundu mulilongwemo. Anajaba pa YouTube palipo. Ine ndinakhala pansi kuganiza kuti, ah, luso ilitu basi lingothera pa YouTube pomwepa. Sipanapangireso inaso Ayi. tractor fa imene unene apo panaine okhati kuluchezanso kuti tractor ina zomwe zinayeneka kuponera kuli ina. Ya, zomwe zinayeneka kuchitika. Mzira wa Ingwe Wina, kuli ina. Wina. Kuna zomwe zinayeneka kuchitika. Anthu ena amene ngati ku MUST ko anena kuona kuti ah, ili luso kuti tilitani. Kudumphirapo pamene popo mfana tabwera. Kupeza kuti tabwera kuno. Wati uli kupanga chani? Kukhala ndi anamando amabuku awo nkukhala pansi. What do you need? What do you need? Unaganiza bwanji? Anthu kuganiza chonchi, chonchi, chonchi. Chifukwa lero lomwe ndimakamba, ndimamuuza mkazi wanga kuti ino kasikuta ndimapanga kacha, ineyo ndimangodziwa kuti okay, ndiyike mota, ndiyike sprocket, ndiyike chain kuti yambe kuyenda. Munthu wa ku university amadziwa kuti size ya chain ya manu mwakuti, ukayika ndi chain ya manu mwakuti, mota ya speed mwakuti, maximum speed ya scooter imeneyi ndi yakuti. Pamene sindizidziwa. Yeah. Ndi inuyo ndi iyeyo. Tikhale pansi. Pamodzi. A cross fertilization of ideas. Inde. Kwelepeta ufuna upange scooter adziyendera anthu olumala. Tiye tipange adjust motere basi, pa zatheka. Ndimakuona ni mutalemba pena pake. Mukunena kuti munthu mnyamata kapena mtsikana wa zaka 20 kufika 35 wamphamvu zake nkumadandaula kuti ndilibe ndalama, kumadandaula za umphawi, kumene nzofuna zimenezo. Tata anzathu efora adawiphula, anakaonako ku South Africa. Pano zikuyendera nchifukwa kuti tikwana chonchi. Zoona zimenezo. Inu mukuona ngati kuti chimenechi chipongwe? Koma ndinalaswa mumtima nditamva mawu amenewo. Almost 2-3 years ago naona pa Facebook pobwera advert, tikufuna kuti tithandize mabizinesi amene akuyamba kumene, kuti tiapatse ndalama zokwana US$40,000. US$40,000? US$40,000. Chomwe mukufunika kuti inuyo muchite, mupange apply, mutiuze za business yanu kuti kupanga zotani, muganize kuti tsogolo lake likhala lotani. Koma anyamata achinyamata ambiri sanapange apply. Workshop inoyo ndalama zake zinachokera ku ndalama ya program yake ti imeneyo. Imeneyo. Solar tikuine nayo, ndalama zake inachokera program yake ti. Koma chimwe malano akupanga lali pa solar. Ma solar. China chilichonse. Chilichonse tikuyendera solar. Olozowotcherera. Kuotcherera kaya kutani. Grinder. Grinder, solar. Oti anthu ambiri amanena kuti akwelepeta, ife sukulu imwe tinaphunzira ife zimene sizingata. Sizingatheke. Sizingatheke. Solar singakankhe grinder. Ine kuti iye ndizotheka, kuti iyeyo ifeyo ndi sukulu ya ineyo zimene zisingata zosatheka. Komatu YouTube ikuti zotani? Ndizotheka. Zotheka. Nangopita pa YouTube, ndiyo solar ili apo. Chikukwapula. Chira zonse panopa popanda problem. Kuwotcherera bwinobwino. Kuwotcherera. Machini kuyambira mpaka na kumaliza kupenta kuchipititsa. No magetsi. No magetsi. Number two, Facebook. Kuti chima inuyo mukamapita Facebook chomwe inu munandimva ndali pa Facebook zimenezi, eh? Munalemba Facebook, eh. Eh? Munalemba Facebook. Komanso anthu ena samalemba pompa. Pamakhala nkhani zake zimakhala zachani? Achinyamata ang'onoang'ono akukhala akamba Kiss Daniel. Ndale, zinthu zosadziwika. Inuyo wanuyo. Bwana. Simungamuthe wathu ye. Koma anthu sadziwa kuti Facebook ndi ndalama. Amene ucha ndi mbanga wathu Anthu uja. sadziwa kuti Facebook ndi ndalama. Mukufuna atuluke mboma inu. Mwaona? Simudzafikapo pa ye uja. Mwaona? Zina zinonena namba kusinjira. Facebook ndi ndalama. Munthu ukhoza kuipanga page yako ya Facebook icho kusanduka shop. Kumagulitsirapo zinthu. Kugulitsirapo zinthu. Chifukwa kugulitsa zinthu eti, ubwino wa Facebook ili ngati TV, koma TV yake ndisunze ndingalongosolere bwanji? Chifukwa ine kuti ndipange advertise zinthu zanga pa TV, ndiyena kuti ndipite ndikalipire ndalama andipangire advertise. Mukapanga advertise, amene ataone ndiye khaya amene ndija. Kuli ngati kunsika kuti anthu ali samangoyikapo. Amene afuna angopita azikaona komweko. Azikaona komweko. Palibe zolipira kuti aya tifati oneko zakuti tikalowe uku. And the good thing of Facebook, right? Social media, ndikufuna ndigulitsa mashina awo. Ndingotenga pacha kuchika chithunzi yaka pa, ndikugulitsa mashina awo mwakuti mwakuti mwakuti, pa kumaliza. Pomatha 10 minutes mafunso ayamba kutani kuta? Kubwera. Kubwera. Ine pomwe paja kuyamba kuta? Kumayankha. Kuyankha mafunso aja. Pomatha 25 minutes, kodi ndingapange bwanji kuti mashini ndagule? Haya, timafuna half down. Half down ndi ndalama zingati? Ah, 900,000. Kodi nde ndingapange bwanji ndikupatse 900,000? Utha kuyika ku account kwanga, account number yako ndi chani? Ine kupereka account number. Ngova transaction. 20 minutes, pa ndalama yata. Tindi. Yalo nde wina akudandaula kuti ineyo ndikuvutika, anthu safuna kuti, Amalawi safuna kundigula ine kuno. So kusindigulidwa ndi anthu aku Zimbabwe, amagula ndi Amalawi. Amalawi. So that's what I meant when I said that opportunities. Kusankha. Wekha usankha kuti ineyo ndivutike kapena ufuna kuti usavutike. Dziko linolo. Ngati munthu ukufuna kuti uvutike, uvutikadi, koma ngati munthu ufuna kuti zikuyendere, zikuyendera. Mudziwa chifukwa chake? Ayi. Tiyerekeze kuti munthu ufuna kugulitsa nsomba musika. Eh? Ine mukakalowa musika muja kugula nsomba za fresh, mumagula nsomba zija mtima wanu losangalala kuti ndagula nsomba ya fresh? Ayi. Chifukwa chani? Timafuna kuti tigule kunyanja kuja, iziphiriphitha tiziona. Ya fresh. Yes. Komanso mumafuna kuti mugule nsomba yona kuti sinagone pa cement. Wina akutenga chiucha njake, akutenga kumayiwaza madzi. Inu mukamagula makha mukuganiza kuti kodi madzi amene wawo watenga kuti? Ndetiyerekeze ne ndibwere mmene nde ndibwere mmene mujamwe, nde ndikoze malo anga ansomba, ogulitsa nsomba, ndakonza bwinobwino, eh? Ndivale ndithu chiucha njanga cha white chija, decent. Magloves anga m'manja, atapange ndalama musika munjanda. Anthu alondola kumene koko basi. Koma tunda ngogula chi overall cha white, nkuonetsetsa kuti malanga aja ndachani? Ali decent. Nda clean. Unapota ineyo ukuponda sindavalanso matope, ndavalanso poka- ndavala ma gloves, and customer aliyense amene akubwera akamachoka dzina ake ndalira. Mwalidziwa. Eh, kodi paja dzina mati ndani? Auche. Auje. Ah, kodi mwanayu dzina ake ndani? Paja mmakonda mulamba ine. Eh, so akadzabweratu mati, "Ah, auje mwabweranso? Kodi mwana munabwera naye Thokozani uja ali kuti?" Ndi munthu amadabwa kuti, "Ah, kunandidziwa bwanji?" Eh, customer service. Dziko lino labwino kwambiri. Akutero. Ndatsutsika mtima wanga. Sino Sine munthu wachipongwe, ndikunena zoona. Manena zoona zokha. Kucheza ndi a Ted Kwelepeta, mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5. Tikufuna tipumire kaye kuti atipatse nyimbo namba 4. Tikamabwera kuseriko, tinafuna kuti atitenge on a tour ya malo ano, chifukwa pali zambiri zimene tingaphunzire kungozungulira, kungolowa apa, kuzungulira ntchito, pomafika apa mwinanso pomaliza tikhala tanyamulanso nafe zitsulo kuti nafenso tikayamba nawo ntchito yopanga ma gizmo machines. Nyimbo namba 4 mpulogalamu ya Cruise 5. Sindingakhale osapanga support Malawian musician. Gides Chalamanda. Gides Chalamanda. Ndiyani nyimbo ija line? Akuti line ho wabula wanu line bro bro. Azungu kuimba. Imagine. Tinakhala kuti ifeyo timasamalira oyimba athu. Gides Chalamanda ndi nyimbo imene jaibweza ali munthu wolemera kuopsa. Galimoto yokha akanagulako. Yakhala ndi ma views oti, ah, 90 million anafika. Palibe samene anafika kuosowa. Palibe. Koma iyo ni nkhani ya tsiku lina. Kwa lero tifuna tikupumira chabe kuimba kwa Gides Chalamanda, akuti line. kumene tikucheza ndi a Ted Kwelepeta amene amayang'anira malo ano, komanso iwo amadzitcha kuti amapanga invent, akuti akaona vuto iwo amayang'anira kuti answer yake ndingayipeze bwanji. Ili likhoza kukhala answer la vuto limene lilipo. Ichi ndi chani? Iyi ndi electric car ija tinaona uja timati electric scooter. Iyi ndi electric car. Ya, komano kuti iyende pansewu pali zinthu zofunikira zomwe zikuyeneka kuti zikhale apapa. Other than motor ija, pamafunika controller. Ndi controller yake kuti uyipeze kwathu kuno ndikovuta. Ndi nchifukwa yake yakhala ndithu nthawi yonseyi ikulephera kuti iyende pansewu, ikusowa controller yo. Zimene zili apa ndi za mgalimoto kapena ndi zoti mwangotoleyatolera zina nkuphatikizaphatikiza? Tsono iyi ndi engine ya njinga ya moto. Nanga chipangireni chinthu sichinayendepo kuti anthu aone kuti achaende. Tinachiyika mo engine ya diesel koma sichinaende bwino. Then ndakhala ndikumaganiza kuti kodi ndingapange bwanji kuti chinthu at least chiyende pansi? Nde that ndimene ndaganiza kuti ndiyike muno engine ya njinga ya moto. Nde apapa ndi kutera kwa malingaliro kuona kuti kodi engine ya njinga ya moto ndingayikhazike bwanji kuti iyende bwino bwino. Iyi ndiyoti sichinapangidwe kwina kulikonse, ndichoti zonsezi mukuziyesera pomwepo? Izonse zili apapa tapanga konkuno, sizinapangidwe kwa munthu wina aliyense, tapanga ndifeyo. Wiring, chilichonse, mukuyika matala, mashoko, chani, zonse tapanga tokha pano. Mukhoza kukwera? Eh, mutha kukwera. Sichindi bola trouser? Ndithu. Mumanena zoti chimene mumaganiza kuti olo anzathu amene ndi olumala akhoza kumayendesa. Kuteko magazi kuti ngati ndingayike ingatheke engine ya moto ya njinga ya moto iyi, ma controllers onse ndayika kumanja kundione kuti ndingapange bwanji kuti kuti asamaponde magiya, asamatani. Asamaponde magiya. Zonse azingopanga uku. Azipangira kumanja. Ndeti bola munthu ngati ali ndi manja kuti akhoza kugwira ntchito bwinobwino, akhoza athe kuyendesa chimenechi. Ya. Aliza, awonjezera moto, akugwira breki. Yes. Zonse zichitikira pomwe papa. Manja momwemo. Tima indicator thwanithwani kumeneko. Indicator ndi zina zosote oti kuti pamenepa ukalumikiza battery, pali hutala, pali ma indicator, speedometer iyo ndiyoti ikhoza kugwira ntchito, zonse zimene zogwira ntchito bwinobwino. Ka speedometer kafika 200 km per hour. Koma Ngoti kamavuvumuka alo ife kamene. tikhoza kupanga control kuti at least Kasamachita fika kumeneko. Ngozi yaikulu. Ngozi yaikulu. Kakafike mpaka na 200 km per hour. Imene ndi electric car mwatero, koma chidakali pa prototype. Apa mati prototype, timati prototype level, eh? Yes, chidakali pa prototype level. Zina zimene mukationetse m'malo ano ndi chani? Gizmo machine munangotionetsa patali, koma simunaonetsa kuti chimagwira ntchito bwanji, mwachidule chabe. Okay, awa munthu amangotenga ndithu sementi kuphatikiza ndi quarry dust kapena sementi ndi mchenga. Kupanga mix ndikutsira mu chikombole, ndikunyamula ichi ndikuchita pamwamba, ndikumamenya chonchi. Akamamenya chonchi, akutsendera. Akutsendera. Ngati akudinda ujeni. Akamaliza amaponda umu, kugwedeza, akatere block imakhala kuti yatsala pansi pacha. Nkuichotsako. Kuichotsamo. Akupita nacho pena. Kupita sopena choncho, koti ichichi ndi chomwe chamanga Malawi tu kuma block tu. Eti? Chamwe chapangitsa kuti Malawi tiyambe kukhala serious ndi ma block, machine ake ndamene. And it's quite easy to use. Very easy to use. Olo njerwa zija za ujeni zimadaletsa zomangira uvuni zija, ukhoza kumangiranso mashini itu ngati amenewa. Timapanga machine oti amatha kutulutsa izi njerwa komanso even ma interlock. So ichi ndi cha block imodzi? Cha block imodzi. Ndeti imodzimodzi kapena pali mashini ena oti akhoza kutulutsa ma block amene? Yamba imodzi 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 imodzi. Mudapangako ena opitirira imodzi? Woti ndi amene mechanic ndimakuonetsani kunjacho. Tiaona pompo. Tiaona pompano. Tioneka izina zimene zili muno. China ndi chani chimene mungationetse? Iyi ndi pickup ija ndimanena kuti tupanga pickup. Ndi imeneyi. Mutha kuona kuti uku kuli diff. Uku ndi ma spring konse, kuli ma spring kwatsala kuko ndikuti tiyike no steering. Kuteko chichi ndi process ya steering imene tifuna tiyike ku steering. Kodi pickup yo ndoti ikhala ngati galimoto zonse pomwepo? Ndi galimoto. Osati kangolo chabe komangirira kumbuyo kwa galimoto iyi? Ayi. Ayi, woti galimoto ya pickup ichi amayiyamba chonchi kuyamba kwake. Oh, nde mukamaliza izionekanso ngati galimoto yeneni? Chipanga kapena ndithu denga lake bwinobwino, body yake libwera kumeneko. Uyi ndi phaka lake limene, chassis imene. Chassis. Chassis ya Ichi pickup. chofirachi timachitcha kuti jig. Cha? Jig. Jig. Jig ndi chikombole. Oti ichi chassis chapangidwa pa ichichi. Umayenera kupanga jig iyi kuti chassis yako chizikhala cha straight, komanso. Ukafuna kupanga zambiri, umadzapangira duplicate pa chip. Kuti paja mwani mudakaphunzira ku poly zimenezi? Yeah. Ku technical koma? Ah, isi taphunzira pa uje, pa YouTube. Za jigizi? Za jigizi zili pa YouTube. Koma tu kuno sikoyamba ndewu tu. Ndewu yakuno singathe bwino yani. Man made hammer. Unka man made kodi aka? Ine nangoganizira za ndewu, sinaganizira za man made. Ka man made hammer atu. Man made aka. Hammer. Mudangootchere, mudangotenga Basa, chokera. anyamata anangopanga zawo kuotchere. Zawo gizmo zomwe ambasophunzitsa tsola anyamata kuno. Anyamata akuchitika gizmo gizmo. Munakamba za wheelbarrow. Now wheelbarrow si chinthu chachilendo yayi. Wheelbarrow tikuidziwa kuyambira kalekale. Koma wheelbarrow imene tayipeza kuno ikuoneka yosiyana ndi mawheelbarrow onse. Ikusiyana bwanji ndi mawheelbarrow amene timadziwa? Number one, tayala. Tikuyuza tayala la galimoto la tukutuku. Kabachachi kacha. Tayala lake ndi limenelo. Kuyika wheelbarrow? Kuyika wheelbarrow. Wina mkulu wina pa Facebook ananena kuti kwerepeta ndinali ku Kenya. Ku Kenya amapanga wheelbarrow koma amayuza tayala la galimoto. Sungandipangire? Tena ayi, nditopangirani. Bola inuyo ngati mungathe kukwanitsa kulipira mtengo umene taupezera, chifukwa tayala limakhala lodula. Alapanga. So ndinapangira mawheelbarrow awiri. Tena yuza tayala la tukutuku. Chomwe timapanga imene timakatenga tayala che timachita kupangira hub. Uku kuli hub yomwe imagwira tayala uko. Timakapangitsa hub kwa ma engineers ndikulimangirira amenepo. Choyamba. Chachiwiri, body timayuza plate ya 1.6 mm. Chifukwa normal wheelbarrow imayuza 0.8 mm. Kakang'ono. Kakang'ono. Ichi ndi chitsulo kapena thabwa ichi? Chitsulo ndithu imene. That's why wheelbarrow imatha kukhala zaka 5 munthu akugwiritsa ntchito. 5 years? 5 years. Akuyenda nayo pa faba? Akuthamangitsana nayo. Kola kumayiko ukamaliza kuyichapa. Basi. Chifukwa imene mafuna mfuse zimenezo kuti teyala mpaka na la bajaji mpaka na kuyika ku wheelbarrow kuti iziyenda yokha kapena kuti chani? Oh, nakunena choncho kuti kodi 140,000 kwacha kodi ili ndi mashoko? Kuti zinjaja ukamaita maujeni. Koma nono ena amanena ena amakuchalenjani kuti inu tapangani ka electric wheelbarrow. Nkotheka, eh? Kwa basi. Ere? Uku kumbuyo kuno tikhoza kupanga platform yetu dziyimapo iweyo. Ukenye muno kumapondapo ukukha matayala. Ndo udziyenda nayo Nkumakayendetsa ka wheelbarrow ko. Then anthu amene amatichallenge choncho nawo zoti zaperekeni deposit ndikupangirani. Chifukwa chimene anthu amadandaulira pa wheelbarrow nchakuti sungabayibitse munthu ukuyendetsa wheelbarrow. Inu mufuna mudzibayibitsa anthu. Nanga sikuti Uli pa ndikuyendetsa- ntchito iwe. So wheelbarrow ukangoti ubayibitse munthu ndekuti wayima kaye kupape kana kukunyamukaso. Ichi mwati ndi chani ichi? Awa ndi mashina amene amapuntha soya. Ehe. Ya, amene wawa ndi kuti oyamba ndi awa. Ndiye tinati kuyamba kupanga. Customer amakumana ndi mavuto ena ndi ena ukuku. Si imasefa. Imasefa koma sikumokwanira. Komano akugwiritsa ntchito, customer anabwera uyu. Ndiye uyu tinapanga modify, mukhoza kuona tu pakusiyana panadzabwera. Nde apa pano nde imasefa no bwino bwino. So zinthu zimmati mukapanga mmakhala mukumazipanga improve nokha. Customer chamatiuza. Chikutere. Motote ndiye timapanga improve. Kudzakonza. So ichi chimachita chani kwenikweni? Soya chimachitika ndi chani imene ali mashina awo apa? Okay, kuseliko amatenga soya uja, chifukwa amakhala ngati dangisamangozulidwa soya uja. Ndamamulowetsa kuseli. Mkati muja muli zopunthira zomwe zimampuntha. Kusiyanitsa zimastoko zija ndi soya uja. Ndi soya uja amagwa ndikumatsetsereka makagwerawo. Mmalowetsa ngati ndi masango omwe mucheno muchimchini ichi. Masango aja amadzatulukira kuno. Timalowetsa uja amadzatulukira apapa. Ndi soya amagwera uko. Koma akamagwa amagwaso ndi masamba. Ndipo pamakhala engine imachita blow mpweya kuti masamba aja azipita uko. Ndi masamba akamapita uko, soya uja nakisamakhala ngati wolemererako ndi amagwa amatsetsereka makagwera mu tray uko. Amakhala ndithu woli wabwinobwino. Moti mashini awa kulowetsa soya oti mwangozula kumene uku. Okatuluka ku ndi soya oti mukhoza kuyika muthumba. Kusoka kumapita. Kuchoka apo apa ndikalowetsa muthumba, kunyamula kumapita. Kuteku mulimi amene agula ichichi chaka chinocho anabwera pano kuzayamika kuti ayi, thank you very much. Chagwira ntchito. Ntchito yake inaenda bwino kwambiri. Ndizodaliranso mwina anthu amene akulima minda ikuluikulu. Yes, kwambiri. Komano maganizo ena amene akhala alipo ndionena kuti m'madera amene timakhala muli alimi ambiri a soya. Kusiyana ndi kuti aliyense aziti awa akupuntha kasoya apo, awa akupuntha kasoya. Kuli bwanji kaya ndi boma, kaya ndi bungwe, liyike mashini ngati amenewa malo ena ake amodzi, aliyense azikapanga at a discounted rate, osati anthu azipanga spend the whole week kupuntha kasoya kang'onong'ono angopita, chifukwa ichi chinthu chikhoza kugwira ntchito mu nthawi yochepa kwambiri. Kwambiri, ndipo pa tsiku akumatha kupuntha matumba 35. 35 bags. Ndipo amanena kuti anthu adakhala kuti azilowera kwambiri, bweza akumapitirira 50 or 40. Zikwina zimangovuta foti sakutha kuchigwiritsa ntchito bwinobwino. Yeah, kuti achite kuzolowera. They had only kanthawi kochepa kuti achiphunzire, koma next year akhala kuti anthu aja anachizolowera. Neni matumba mune nawo mukhoza kupuntha soya wa midzi 5 tsiku limodzi. Nanga midzi mungati soya kapena? Midzi ingapo ndithu. Kutero maganizo ndiona kuti chaka chinocho ngati takhala ndi support yambiri yoti alimi ambiri agule mashina wawa, mashina wawa amathanso kutheka kuchipanga chimashini chachikulu nawo serious. Chongokhala mu chinyumba chimodzi tsopano. Chinthu chachikulu. Osati kuti muziyendetsa. Mutha kuchika palole. Nde mungofika pamudzi, nde chimakhala ndi zigawo zigawo, umati okay, tiye tipunthe chimanga, nde mmachotsamo zimasefa kuika za chimanga, chipuntha chimanga. Tiye tipange soya, mpangaso mpunga, chimodzimodzi. Ndeti chizingoyenda, ndi aziti chabwera chimashini chicha, aliyense akubwera ndi mbewu yake. Machitira ku chigayo. Anthu ali pa line, uya ndi chimanga, uya ndi wina ndi mpunga, soya, wina chimodzimodzi. Atati chotseka sefa. Kukakha ku India amachipanga kuti mutha kumangoponya zonsezi chamene chimangopanga separate chokha. Ah, nde ufiti tsopano. Luso. Luso? Kumangopanga separate chokha. Mumatilozera kuti malo ano akuyenda ndi solar light. Yeah. Mapanelo ake ndi amene ali pamwamba paja? Aja ndi ma inverter. Ma inverter amenewo? Eh. Panel ndi imene ili padenga paja. Mapanel ndi amene ali pamwamba. Imene kutapa moto pa dzuwa. Pa dzuwa, yeah. Vuto limeneli ndi lalikulu kwambiri kuno ku Malawi, chifukwa choti ma trading center mu magetsi akangozima, ndekuti kuwotcherera basi kwayimatu. Ine maganizo anga nali amene, chifukwa panopo ndakhala ndikupanga run business for 5 years, sinayuzepo magetsi a ESCOM. Yes. Ndekuti mukuberatu, mukutiberatu inu. Ndikubera ndiso yani? Ndinapanga generator. Azani magetsi akazima ndikuti Ayi. Eh? Ndinapanga generator. Eh? Kuteko tikapita ndikuonetsani generator diesel omwe ndinapanga. Ndi omwe timayendera zaka zonsezi. Timaononga about 8000 kwacha per day, kumapeto kuno timaononga 20,000 per day. Ish. Ndipo pamene naona kuti kuli bwino kuti tiyese solar, koma ndithu timayuza diesel kuyendetsa mashini athu panopo. Sinamveko kuti grinder ikhoza kugaya mashini ndi solar. Onetsani anyamata amene akuchita gizmo machines kuno ku Area 25, kuwotchera mmene manene amuja kuti zonse zochitika apa ndi za solar zokhazokha. Kuyendera solar. Zina zomwe nangoyimitsa foti jambule program. Atachivutsa ena tiaone ngati chingaliredi. Acheta chitilize icho. Tangochirizani chabe kuti anthu atsimikize kuti solar imatha kukankha mashini ngati amenewo. Ndi imeneyoyo kulira grinder bwinobwino. Tationetsani chigenerator chimene mene kuti munapanga chi. Koma choyamba, panopa tili ndi anyamata awiri amene akupanga training. Awiri amene ali ngati akugwira ntchito permanent panopa. Oti uyu ndi student. Timathanso kuphunzitsa anthu. Kudzaphunzira ku welding. Ndi kuwotcherera ndi zotero. Kuthandiza achinyamata kuti Achinyamata. apeze luso. Komanso apeze Achinyamata, atsikana timalola kuti abwere kuti adzaphunzire. Matsikana sitinaonere kuno. Tinali nawo, koma mmodzi wachoka last month yomwe. Wamaliza training yake. Wamaliza training. Wabwerera ku sukulu. Akapitirize. Ukaona zina ndi zina. Alright. Sono kuno makuzani kuti tinapanga generator. Ndi imeneyi. Diesel generator. Tinatenga alternator kuphatikiza ndi engine ya diesel, basi njomwe imatipangira, imazipatsa magetsi amene timagwiritsa ntchito pamudzi pano. Koma munapanga ngati kuti munapanga nokha? Tikhoza kunena choncho, chifukwa chona kuti sikuti tinagula chigenerator chikuti tinakagula ku shop. Ayi. Ayi, tinagula engine padera, ichonso padera, ndikulumikiza kupanga tokha. Ndi chimayendera petrol ndi diesel yemwe kapena chimayendera? Chimayendera diesel yekha. Yeah. Ndi munaona kuti izi sizikugwira iyayi? Madula nonso pano kuona kuti ndi devaluation yo petrol angokwera mtengo. Sikugwira. Sikugwira. Tilowe solar. Solar. Tione ma machines ena amene ali kuno ku Gizmo Machines. Ichi ndi chiyambi cha machine. Machine amene amapanga mabloko, amatulutsa mabloko okwana 5. Chiyambi chake ndi chimene chichi. Iyi ndi ngati Gizmo machine yomwe ija. Komano ikusiyana kuti ikutulutsa mabloko ambiri kusiyana ndi ija. Yeah, imatulutsa mabloko 5 nthawi imodzi. Koma mabloko amakhalanso mitundu mitundu. Tise kuti mukufuna mukapangire nyumba za normal izi, za single stories, chikombo chake chimalowa momwemo, chimatulutsa mabloko 5. Koma ngati mufuna kuti mukayikemo Mupange mabloko omangira nyumba za upstairs ngati mtown muja akamamanga maiza mabloko akuluakulu, pambweranso chikombole china chithaso kulowa momwemo, ndautha kusintha ka uganiza kuti ati tipange ma pavers, muthaso kuyikaso chikombole ma pavers momwemo. And ichi ndichoti sikuti mukupanga kuti muzitenga anthu azikapangira, koma munthu ngati ine ndikhoza noni ndichigule, mundiphunzitse mmene ndizigwiritsa ntchito, ndeni zikapangira komweko. Ya, ndi anthu ambiri amene akutigula ndi ma company ya construction, akumakapanga mabloko. Koma anthu amadandaula kuti zinthu zakumalawi sizikhala zolimba yayi. Ya. Makhala kabwere mawa. Ife timachallenge kuti 5 years guarantee. Ya, imati mukapanga madziwa kuti chikakamuonongekera tifuna abwereso, ife tizingompanga, tizingomukawa ndalama, tizingokama pamene. Ayi ndithu, ku Gizmo akagula munthu, within 5 years chikamvuta timakonza kuno free of charge. Ah, mashini awa simunatiuza ndi mashini aja. Mashini aja akubwera no pa level iyi. Okuti apa ndingati assembly line imene. Etu. Apapa ndikuti finish product. Ah, ichichi izo zilukozo zidzaoneka ngati izi. Zidzaoneka ngati izi. Ndiye kuyamba kucha. Kumabwera ndithu kuzafika size iyi. Chikomboleso chimakhala kuti chatha chonchi, chilomo ndetikeso apapo pasandi matayala apapo, kuti tikepo matayala mukuwaonachi. Tsopano nsalamango ili apayi ndiye chani chimenechi? Munthu akagula mashiniwa timampatsa scraper yogwiritsa ntchito ya ulere. Timapatsa ma scraper awiri. Kuti azikapalira. Azikatha chifukwa zomwe zimachitika, okay, choyamba mashini awawa titaona kuti fuel ndi magetsi zikuvuta, tinaganiza kuti tipange mashini oti a mechanic koma azikhala manual. Oho, talongosani bwinobwino. Tinaganiza kuti tipange mashini a mechanic azitha kupanga mabloko ambirimbiri, chifukwa poyamba timapanga mashini akuoneka pa galimoto. Tere tinapanga mashini awo anyuwani kuti awowo samatha kupanga manual, umafunika ukhale ndi injini kapena. Oh, so iyi ikhoza kupanga injini igwira ntchito, mukaona kuti magetsi azima kapena fuel mulibe, lowani manual. Basi, mutha kupanga manual. Ntchito ipitirire. Zimatheka. Nde nchifukwa tapanga machine. Hybrid machine. Hybrid, yeah. Nde this particular machine customer anati challenge aso anafuna a diesel. Ndanena kuti, "Ah, Ted, nanga nditafuna kuti ndikagwiritse machine magetsi zingatheke?" Azotheka. Nde muona kuti ili ndi motor ndi engine, ndakuti machine awa ndi 3 in 1. Eh? Ngati kuli magetsi mutha kuyuza magetsi, ngati kulibe magetsi ayuza diesel, ngati diesel so kulibe apanga manual. Kumaliza ndi kuchikweza kumeneko, electric scooter. Imeneyi anthu akhala akumayiona ikumayenda m'misewumu, zambiri zimangothera apatu, sizimatulukako kudzaona kuti ayi, ziya za Tedi zija izo, anthu amba kuyenda, amba kumayenda nayo m'madera mosiyanasiyana. Iyi yokha ndeyitheka. Iyenda pansewu iyi. Mwalimbika, mwalimba mtima. Iyenda ndithu pansewu imeneyi. Mudakwatira mkazi wa ku South Africa, mmayankhulana naye chiyankhulo chanyi? Timayankhula Chizungu ndi Chiafrikaans. Mudaphunzira komweko inuyo? Kuchifera chikondi kumeneko kuti ndiphunzire chilankhulo choti ndizitha nakakufunsira, munafunsira muchiyankhulo chanyi? Ndaphunzira muchizungu. Ah, ife Chizungu kufunsira pamene madziwa ndi "I love you" tu basi, koma beyond that palibe chonse chachitika. Muli ndi ana? Eh, ndi ana awiri. Ya, mmodzi ndinaye konkuno, wina anabwerera ku South Africa. Ah, okay. Tafika kumapeto kwa program yathu ya Cruise 5, kumene timacheza ndi a Ted Kwelepeta. Koma tisanamalize, a set of questions we'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, tell me your full name. What's your full name? My name is Ted Kwelepeta. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? No. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes, once I think. Have you gotten into a fight? Yes, when I was young. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? Yes, I did when I was young. Have you donated blood? No. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? Sometimes, every now and then. Have you broken someone's heart? No. Have you had a crush on someone? Yes, I have. Yes, he has. Sipano koyamba. I. Mashine awa ndachamba atu awatu. What I believe in, more especially ma habit monga ngati osuta chamba, amayambira uli wang'ono. Eti? Ngati sunasuta kochamba uli wang'ono. Ndipovuta kuti ungasute. And ineyo ndinkakhala ndi mantha kwambiri ndi future yanga. And bambo anga amakhala kumachita grill in my head. So I was so very much afraid of my future. That's why ndikupeza kuti ndi zaka 54 and looking the way I look today. Yeah. Mfo muoneka bwa chinyamata. Yeah. Because Olo munthu munamuza kuti ndini zaka 30, mukhoza kumbera ali muno muno. Kobasi. So I didn't participate in doing bad things when I was young. Nyimbo yomaliza program ya Cruise 5 ikhala nyimbo yanji? Third World. Now that we found love. What are we gonna do with it? Akuti tachipeza. Third World. Now that we found love. What are we gonna do with